Lungdam bawl khai mah bangin i lungdam tek hia? I lungdam tek hia? Lungdam hang ei mataw. Ai le guai awng phot dih ni ei. Ka nungah hong dawng vo mataw. Van a sang belna ka cih leh Pasian minthang ta hen cinah kidawng dih hiang. Van a sang belna ah leitung a deih mite tungah, van a sang belna ah leitung a deih mite tungah. Ok. Hih lamten van a sang belna ah cin a khut uh lamin ngawng ziahziah vo maw? Hih tenah hong dawng vo maw? Amen. Ok, khat, nih, thum. Hih lamten hong ci masa vo. Amen. Halleluiah. Nak hih lua hi. A deih mite tawh nopna om ding ci hi. Tunin na deih leh nang tung nopna hong tung khin hi. Praise the Lord. Na ciahpih vo tuni. Amen. Khai le Lai Siangtho hong sim nuam ing ei. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa a um mi khempeuh kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Ka nungah zui vo. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin. A le guai ngap kei lo ci nakpi tan ci lai vo. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa a um mi khempeuh kisia lo a nuntak tawntungna ngah nading ahi hi. Tua leh hih Lai Siangtho i sim takteh na ngaihsun man uh hia? Bang ci leh Pasian in a tapa khat bek a piak dongin lei kuate it ci hi? Mi khempeuh it hi. Tapidaw bek hi lo hi aw. Mi khempeuh it hi. Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa a um mi khempeuh bang ci hi mawhmai dia ci hia? Tua tapa a um mi khempeuh bang ci hi? Kisia loin nuntak tawntungna. Ka nuang zui vo, nuntak tawntungna. Khatvei lai. Mawhmaina pia ding a ci a? Bang ci hi? A um mite mawhmai ding ci a? Ci lo, bang ci hi? Nuntak tawntungna. Bang hang nuntak tawntungna ci se? A nungta tawntung Pasian kiang pai dingte nuntak tawntungna i neih phot kul ahi ve. Visa na ngah phot kul ahi ve. Amen. Mawhmai khempeuh vantung pai lo hi. I theih ding thupi mahmah. Lai Siangtho khawng i sim takteh gul hi a get mah banga maw? Lim phatak ma get tiltel a en tiltel ding. Amen. Tua hi ciang khat veivei khawng Topa ngimna khawng ka mawh mah, ka mawhna hong maisak hi lo hi. Lai Siangtho na sim le tua dan hi lo. Jesu in kuama thei lo, a thei tawh a thei lo tawh a vekpi tuma kum 2000 lai-in Johan in, tuiphumpa Johan in Jesu a pai a muhteh, en un, leitung mawhna khempeuh a pua ding Pasian tuuno ci mawk hi. Bang mawhna khempeuh ci hi? Tua leh Jesu in a pua hia? Pua lua kisan singlamteh tungah tua mawhna khempeuh leitung, tuma leitung piana Adam kibawl a kipan tuni ciang dong mi pen a tuattuat uh takteh billion 9 pan billion 12 kikal ah om ding hi ci a sisa khempeuh mi. Tu laitak a nungta pen leitungah billion 8 pha ngei mi. Amen. Tawm lo hi ei, billion 8. Tua teng khempeuh hong suak lai ding khempeuh a mawhna kici bang mawhna hiam cih leh, nisima na gamtat mawhnate hi zenzen lo hi. Tua Lai Siangtho a gen bang mawhna hiam cih leh, Adam kiangah, ne kei o Adam, na nek ni-in na si ding hi. Lai Siangtho a ki-at tak ciangin i zaknop dinga ki-at hi a, a taktakin sim inla na bilkhah Pasian pau za lecin, Adam, na nek ni-in ka thu na man kei leh hong that ding hi ing a ci hi. Pawlkhatte in mihing sihna pen Satan thah ci kha hi. Hi dek lo, tua dan hi lo hi. Satan in hong that zo lo lua kisa, amah nangawn zong a gui awk zo lo pa hi. Amah le amah zong kithat nuam a si nuam. Amah le amah nangawn kithat zo lo pa, tunin nang zong that zo lo ding hi. Ahi hang Adam tungah Topan bang ci, na nek ni-in ka thu na man kei a, na nek teitei leh na nek ni-in hong that ning. Hi lian mawk hi. A cian hi a tua. Pasian pen a cian tawh kibang napi-in thuman thutak a khen pa hi. Amen. Bang hang, amah ngiat thuman ahih manin a man lo gamta thei lo hi. Na nek ni-in kong that ding hi ci maw. Ahi hang Topan a that hia? Kha sungah Kha Siangtho, Kha Siangtho Pasian tawh a kiho thei, ama sunga om kha tawh kisai nawn lo ahih manin, tua kha taikhia, Pasian kha taikhia ahih manin, Pasian tawh kizom thei nawn loin kha sungah khatna a si hi. Adam. Nihna, kum 900 le kum 30 a phak teh si veve mawk hi. Tua ni mahin Topan that hi. Pasian a dinga, ei a dinga kum 1000 pen Pasian a dinga ni khat bek ci hi Lai Siangtho sungah. Amen. Kuamah ni khat val a nungta om lo, a nungta a sau penpen kua hi? Methuselah, Noah i pu maw, Lamek i pa, tua pen kum 900 le kum 69 nungta hi. Tua thu i gen takte tawmkhat hong zom nuam ing ei. I Lai Siangtho pen a tangthu in kan leng a kikan zawh ding dan. Adam pan khang sagihna pen Enoch a kici. Kum 35 a phak khit takteh Pasian tawh kum 300 sung kithuah, kum 65 phak khit takteh Pasian tawh kum 300 sung kithuah. Kithuah thuah i cianga kithuah paisuk Pasian in mihingte lak pan lakhia paikhiatpih, a kithuahpih dinga hi mawk ahi ve. Hei pen Pasian tawh kithuah malaklang, Pasian tawh kimansuah hiang. Enoch pen Pasian tawh kithuah thuah in Pasian in la hel zen hi. Hei pen Pasian tawh kithuah thuah lo lua kisa bang ci, Pasian tawh kimansuah i cia Topan hong zon takteh hong muh takteh hong la hiau hi. Topan amah tawh kithuah thuah dingin thupha hong pia ta hen. Amen. Na giatte kiang Pasian tawh kithuah in ci vo. Bang hanga lakhia i tam? Lai Siangtho tangthu a kan tampi takin bangci gen hiam cih leh, tua Enoch i tapa Methuselah i cih pen kum 996 nungta pa pen, mai kumah Noah i tembaw kilam khina tuicin tung ding ahih leh tu kuma si pan hi ei tua pa. Ci ciat. Hih tangthu kong gen a, kong gen vet hong zom suak toto mai ning ei, i message i man zo kei zong in, halleluiah. Hih tangthu ka lung ngaingaih takteh bang khawng om hiam, tunai bang bang teng om hiam cih leh, Covid tawh, Covid zong pen tun a kitheihtheih takteh mihing bawl na hih tuak lai maw, taw Sen gam pana kibawl cih. I Twitter neipa, a nei thakpa Elon Musk in lai teng hong pholh khiakhia leh tampi tak hong om tuak lai ve maw. Sen gama a kibawl hi tuak maw ka ve, leitung a mi tam lua i cia thah nadinga. Senten leitung bup sipuai a uk nop mana a vel uh hi tuak maw ka hi ve. Tua cia Sen gam maw sanda kipia maw, Covid tawh kisai a, Covid nei pohpoh a om nading cia a tuam lam uh innte sanda piaten halkangsak zia, halkatsak zia, zia vekvek pia maw. Halsiah ziau. In, ka gen nopna, tua tawh kisai in leitungah mi tampi si man mah, ei Zomi sung en pak ni. Pasian nasem tampi takin hong sihsak. I inn mahmah Pasian mizat tampi takin hong sihsak. A site pen Topa awi lo a ci zong om e. Tua dan hi zenzen lo hi e. Lai Siangtho sungah zong tuicin a tunin ah Pasian mi tampi tak si e. Tuicin a tunin Noah-te innkuan pen Pasian maipha ngah cin Pasian mi, amah zong Pasian mi, Pasian mi, mi siangtho, Pasian teeltawm mi tampi tak om lai, tuate zong tua tuicin a si mawk hi. Pasian in a mudah hi lo amau. Pasian in hun khat nei in ah leitung khatvei sawp kik nuam. A site zong Topa it hi veve hi. Halleluiah. A mizatte mah hi. A nungta laite zong Topa in zang lai ding a nungta lai hi. A nih in a kibang hi. Halleluiah. Tutung tua ka ngaihsut, ka ngaihsutsut takteh tuicin a tun dingin bangteng piang hiam? I tangthu, i thugen kizom khai manin tawmkhat Jesu hong pai ding a nai dan hong gen suak vet pak ning mataw. Mate a lian 24 sungah Jesu hong pai kuan ciangin, rapture hong tun kuan tak ciangin, Noah khan lai mah bang ding hi ci mawk hi. Jesu rapture eite lai-in hong pai kuan ni takteh, Noah khan lai mah bangin tuicin tun lai mah bang hong bang ding hi ci-in ah, tuicin tun lai-in bangteng piang hiam ci-in ah, ei tapidawte i ngaihsut ciangin mihing kisia, nu le nu kiteng, pa le pa kiteng, Pasian awlmawh lo, ut utin kigamta cih, tua pen mun khatah na koih phot vo. A tua zong man khin ei. A man khat hong gen lai ding hi. Gal, leitungah galpi a pian hang a pian lohna gam om hi. Gal a tun hang a tun lohna gam om hi. Kial a tun hang a tun lohna gam om hi. Nidangin pulnatna a tun hang a tun lohna gam om hi. Ahi hang Noah hun lai-in tui-in leitung bup tuam a, leitung bup vuk kiukeu hi. Leitung bem pen vuk kiukeu hi tui-in. Khat zong awngsak lo hi. Tutungin Topa Kha Siangtho in bang hong lak hiam cih leh, Noah hun lai a cih pen bang hi mawk hiam cih ka lung ngaingaih takteh, a siat gamtatna zong thu khat. Ahi hang a man mahmah khat pen, ka tel mahmah khat pen bang hong om lian mawk hiam cih leh, na ngai un, thupi mahmah. Tui-in leitung bup a tuam mah bangin tutung i Covid in khuata nangawn banzan hi. Mi khempeuh naupang a melmawl nangawnin Covid thei. Leitung bup zel kiukeu a, aw, hih valkan bang hang Jesu hong nai cih pen hih valkan bang hi nawn dia ci ka hi. Halleluiah. A teltek dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hanga mission pen i sep takteh high speed tawh pai ni kong cihcih tua hang hi. Halleluiah. Amen. Amen. Amen nakpipi ci ve ua. Amen. Halleluiah. Mai Nipi ni tak ciangin ah nek le dawn tampi ne ni, tua pan tha la kik ni maw. I amen te khauh kei lo mahmah. Amen. Limtakin an huanten bawl unla tha dim kik dih ni ei, khauh kei lua ei. I tangthu gen pen kisai ta kei leh phulphei kai ciah kong gen in maw. Jesu zong nai mahmah ta. Hih munah pan kik leng ka gen nop pen Adam kiangah nambat khat, na nek ni-in kong that ding hi. Hi lian hi. Ka thu na man kei a, na palsat leh na nek ni-in kong that ding hi. Kum 1000 a nungta om lo hi. Ahi hang Noah tapa Shem, Noah in tapeng thum nei in ah, Shem, Ham, Japheth nei in ah, tua teng thum peng hi. Shem pen Topa'n thupha pia-in Pasian mi suak in ah, Pasian siampi suak in, tua pa pen Abraham sang si nunung zaw lai hi. Abraham sih khit takteh kum 35 nungta lai hi a, Lai Siangtho. Kei bang a tuattuat pawl ka ciam maw, ganan. Online bel na zon hua om ken cin maw. A kum tawh na tuat leuteh piancil. Abraham a sih khit takteh tua Noah tapa Shem pen kum 35 nungta lai hi. Ken um ing. Melkhizedek a cih pen tua pa hi kha ngelngel ding. A pa kithei lo, a pu kithei lo, kuaman thei nawn lo hi, sawt lo ta hi. Um khinkhian ka ve tua pa. Abraham bang si masa zaw lai. Tua hi ciah i Lai Siangtho pen a tangthu pen a kimawk phuai lo a, tangthu man mahmah khat na hi mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Judah mite in tua tangthu nak tel lo mahmah uh hi. Koi panin ko piang ka uh hiam cih tel lua hi. Tunin nang zong koi pan piang na hiam cih na tel kul hi. Praise the Lord. Adam kiang pan hi nawn lo hi te. Praise the Lord. Amen. Singlamteh ah na pianna kikhek khin hi. Praise the Lord. Halleluiah. Na giate kiang na pianna Adam kiang pan hi kei na ci vo. Gupna thu i gen takteh Adam mawhna pan kipan kha den in ah, kei bang tua tawh pat sawm nawn lo ka hi ve, Lai Siangtho ka simsim teh. Adam mawhna panin ah pat kul nawn lo, tua pen tuma kum 2000 lai-a kibansat a om nawn lo. Leitung mawhna Pasian hehna khempeuh a bei. Mawhmaina leitung mi khempeuh tung tung napi in a ngai lo hi aw, tung khin ta hi maw. Mawh kimaisak khin. Tua hang a Topan guah a um tawh um lo ta ding hong zukhawmsak. Huih zong a um tawh um lo ta ding hong nungkhawmsak. Thupha zong a um tawh um lo ta ding. Tua ahih manin tapidawte pen i thadah mana tapidaw lote a pha lo hi ve. Pasian hong it nangawn e, hih ka gil Topan hong dim ni, tua banga om ningniang hi cianga a dim ciang bek tawh om hi. Thu um lote in hahkat ngiat uh hi. Leitung zawh sawm ngiatin leitungah mipil mihaute nen un Pasian thu phawk lo teng hi. Ei a phawk teng hoh zawng mahmah lai. Bang hang? Topan a kikimin thupha a koihsa hi leitungah. Na zon zawh, na lak zawh nak leh, upna tawh na kalsuan zawh nak leh Topan nang hong pia nuam hi. Halleluiah. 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 Den mahmah in kikhop kipat man sia sianpute hiah paliante tawh bang tawh kisai hiam? USA gam tawh kisai hiam? Va kigen khai uh. Muslimte thunget, Sabbath tawh kisai. Dihdih laizang a koi pan hong suakkhia hiam? Nung nipi a i laibu lei panin teh. Tua laibu zong tawm khat ka et leh ka lung nuam lo. Bang hanga nuam lo hiam cih leh hong gen ding hi. Thukham 10 i cih pen kua a hia le na thei uh hia? Kua piak ahi? Pasian piak hi, simmawh bawl khak ding hi lo hi. Nang tua tawh thu hong kikhen lo bek hi in, tua pen a om Pasian kammal. Jesu'n Mate a lian 5 a neu 17 sungah, ka kammal khat zong a cin mateng lei-ah kia lo ding, kei kammal phiat ding hong pai keng ci mawk. Ka gensa kammalte kiphiat ngei lo ding hi. Hih leitung a mangthang zongin mangthang lo ding ci. Tua ahih manin Pasian kammal peuhmah simmawh bawl ngei lo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nang tua man tawh gupna ngah hi lo hong kicih leh zong na khawl phot tawh hong ngaihsun ning ei na cih ding hi. Thukham 10 tuni ciang dong USA ten a sang uh a koih kik nuam ei, public sangah. Bang hang? No zong na innkuan sungah deih ding maw? Na zi mi pasal tawh maw leh na ut uh hia? Na ut uh hia? Gen len ve ua, na ut kei, ut lo ci ve ua bang, a ut dan lulu khat a, kua dakdak pong maw? Na ut uh hia? Papite, na zite uh mi pasal tawh maw leh na ut uh hia? Nupite, na pasal uh mi zi tawh maw leh na ut uh hia? Ut lo na hi leh bang hang thukham 10 deih lo maw? Na deih uh kul hi. Thukham 10 i cih taktak pen maw, Pasian i pianzia hi aw. Halleluiah. Lai Siangtho sungah Sabbath a cih pen a ni a genna hi lo cin Jesu'n gen kik hi. A taktak Sabbath a siangthosak ding pen Jesu pen Sabbath hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu gen khempeuh siangtho hi ci-a na up ding thupi hi. Na san ding, na zuih ding thupi hi. Tua pen Sabbath kici. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin piang thei leh na inn sungah na tate muh ding na gelh o tua thukham 10. Halleluiah. Tuhun ciang tapidawte kisimmawh bawlin Pasian kammal lawmlawm pen lei-ah kikoih in kituanzan nuam mawk hi. Tua pen ahi ve, ei hamsiatna hong pia hi zaw. Hoih lo hi tua dan. Pasian kammalte zangkhai ngaihsut lo ding hi hang. Halleluiah. Thukham 10 sungah zong om ngiat hi ei. Amen. Na nu na pa zahtak le teh bang ci? Khansau, na nun nuam ding ci. Tunin na tate nong zahtak kei leh na ut uh hia? A tuai leh koita paih sawm mawk na uh a thukham 10. Pasian pianzia ngiat, innkuan a dia koih ngiat ahi ve. Na nuntakna pianzia dia koih ngiat hi. Halleluiah. Man hi ci teng khut beng awng ziazia. Praise the Lord. Halleluiah. Tua kongkhak gei-ah ka kigen uh tua hi. Muslim ten ei hon a tun sem ei. A thunget hunte no business tawh ko kisai lo a ci lian ahi ve. A taw van lam ngat a, a lu lei a phum lian. Nidangin Turkey gam pen kong gengen mah bangin tapidaw, 85% tapidaw hi ci nungzuite hun lai-in ah Turkey gam bup 85% pen tapidaw. Tapidawte pen i message te pen, oh, Pa Lian heh kha leh hih gen leng hoih ken cia. Ya, Pa Thang heh kha leh hih ka gen ding pen gen leng hoih ken cia. Tua dan tawh mi heh nading lau a, mi lungkim loh. Lai Siangtho khawng maw khat veivei sia pawlkhatte, sumbawl pawlkhatte in hong gen ngei khat pen, i sia pawlkhatte zahtak lo hi a, sumbawlte in. Nidangin tembaw ah Kaliua pan Monywa pai su tembaw tung tuang leu, sia pawlkhatte in zu na dawn simsim. Tua sumbawlte in na mu ai cia na taih sawnsawn lai uh ai cia mau. I siate in thusimsak lo hi sumbawlte in. A omdan uh kibang lel ai cia. I zu duh manin Lai Siangtho khawng suk kai to kai lo diam. Mi zi khawng i lak nop manin Lai Siangtho khawng kingah lel ai cia suk kai to kai lo diam. A hoih lo na na bawl nop mana na suk kai na to kai le hih Lai Siangtho pen nang a dia hamsiatna hong suak kha di e. Hoih het lo. Hih pen hong gen bang liana na nuntakna dia limlang banga kibawl hi ci bawk hi. Na mitek a om leng gen ding hi. Na napkhem a om leh mi lakah na pai ciang hoih kei ai ciang gen ding ahi. Man a ki-et dan a hong gen ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Topa siangthosak ta hen. Amen. Amen. Adam kiang pana mawhna, luahsuk mawhna pen tuma kum 2000 lai-in bei khin hi. Tua tawh kuamah hell tung nawn lo a, a nuai-ah simsuk tate, simsuk ni a neu 17na ah, 18na dongah Pasian in leitungah a Tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin, leitung mite honkhia dingin a hong paisak hizaw hi. Amah in a um mite in mawhna thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um mite mawhna thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun um lo uh ahih manin mawhsakna thukhenna thuak ding uh hi, thuak khin uh hi, ci Lai Siangtho dangte ah. Tua ahih manin tuni-in Jesu i opna hangin thukhenna ahi sihna hell ah hong kipuak lo bek hi. Mawhna na mai manin vantung pai hi lo na hi aw. Leitung bup adingin Jesu si khin a, Pasian mai-ah Adam tawh kisai mawhna leitungah om nawn lo hi. Tua hi leh Sawltak a lian 2 sunga Peter gen bang hi mawk dei a. Peter in mi tampi tak mai-ah Kha Siangtho a dim takteh, na mawhna uh kisik kik unla, Jesu min tawh kibaptize le uh cin, ci ngiat hi. Amen. Hih munah Lai Siangtho tampi tak a lakdan zong tampi tak om ding hi. Nungzui Peter in Jesu min tawh kibaptize ding a cih a genna pen authority a genna hi. Hihsakna, hih theihna authority kipia. Gentehna in Jesu ma-in kuan tuiphum hiam cih leh, tuiphumpa Johan in a nungzuite ama min tawh tuiphumsak. Ama min i cih takteh, hei, nang kuang sawl hiam mi tui na phum? A nungzuite mi tui phum. Kidong pah. Ka siapa uh Johan in phum theih nading aana ahih kei leh a khuan hong pia hi. Aw hi maw, Johan min tawh kiphum hi. Peter in hih tengah a gen Jesu min tawh tuiphum a cih pen bang hi mawk hiam? Jesu in Mate a lian 28 sungah, note pai kawikawi unla, mi khempeuh ka nungzui suaksak unla, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na baptize un. Tua sawlna pen, tua authority a kipia pen nungzuipa, Jesu nungzuipa Peter in Jesu min tawh kei note phum hing a ci. Halleluiah. Amen. Amen. I telkhiat loh ding thupi hi zong maw. Amen. Ahi zong leitungah pen upna tampi tak omin, tua upna teng tawh Topa in thu hong khen leh kuamah vangam lut lo ding a, thawngkim i updan tawh thu hong khen leh thawngkim vangam pai zo lo ding hi. Ahi hang hong itna le hong hehpihna in Jesu i upna hangin hong la dinga hong paipih ding bek hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin nang upna, kei upna man kei, tua ci, tua ci. Pawlkhatte in tua dan up leh hell tung ding ci laulau, tua dan pen khat veivei zong maw, gupna tan le tan loh ding khawng zong buai taksa nawn keng ei, hong gen ning ei. Amen. Pasian sungah picing khin lecin tuate tawh kibuaibuai nawn lo hi ei. Thukhen ding pen Topa hi ziau hi. Hong sawl teng ei a sem ding hi ziau hi. Amen. Gen o a cih teng gen ve ni na. Amen. A tunsak nop teng tung ven cin, a kaihkhiat nop teng amah thu hi lo ding maw? Ahi a leh mihingte lungsim le kei lungsim kibang kei ci ngiat hi Topan. Amen. Halleluiah. Amen. Ei bel kideihsak in ah, i vekpi a vangam kipuak ngeingai, i heh tak ciang vekpi a hell puak ngeingai. Tua dan hi lo hi Topa. Tua hi ciangah Topan thei ciangah kei lungsim le no lungsim kibang kei ve aw ci ahi ve. Amen. Amen. Samuel in ah sathau nilh ding a kipanin David sanggam teng a bantakah a nilh sawm, hih ga pei maw, hih pa hi ngelngel in teh, upi pa hi teh, a nuh sawm le hi kei. Pai suksuk, pai suksuk, Topan bang ci hiam? Samuel, mihing muh danin ken ka mu kei hi ci ngiat hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in leitungah upna tuamtuam om dinga, sanna tuamtuam om dinga, tua pen mihing muhna, mihing upna hi a, ahi zongin Topa amah thukhen ding hi. Amen. A ut bangin khensak ding hi hang. Nang zong na tun nop le tung inla, na tun nop kei le tung kei in, ahi zong Topa in thu hong khen ding hi. Amen. Halleluiah. Thawngkim zong thu hong khen ding hi. Tua ahih manin Pasian kammal tawh kituakin nuntak khuasak ding thupi ka cih tua hi. Amen. Halleluiah. Eiteng i kithukim mana Topan hong la ngeingai ding lo hi. I kithukim loh manin zong Topan hell hong puak ding lo hi. A kammal tawh kituakin thu hong khen ni takteh, nang bang na ci diam, kei bang ka ci diam? Tua pen nisim nuntakna ka lungngaihpih hi kei bang maw. Amen. Na giate kiangah Topa deihna bangin nungta na kici vo. Nuam na sa uh hia? Ka message bang pai nai kei na, pai lo a phamawh kei, Topa deihna in ci. Lungdam bawlna thu a gen nuam lua in, vansam gam teng tung hang ei. Topan tua deih hi in ci maw taw. Hong telkheh zaw lo maw taw, Pasian in damdam kei nangawn zong khatvei hong nungsawk kik ei. Topan khatvei hong telsak kik mawk ei kei zong maw taw. Ka gen nop thu pen tung zo mahmah nawn kei na. Tua i pai danin paisuak phot in, mailam a gen mai ni maw taw, ka gen nop thu pen. Amen. Na gei-ate kiang Topa cih dandan maw, lawm na kici vo. Amen. Tenin Sia Sianpu in khat hong sim in ah, Isaiah ka lungsim ah hong suak kei in ah, ken a lian 7-na hong sim nuam ing ei. A kimaingat lianlian hi ei. Lawmte pau le na zon theih kei uh le kimaingat lianlian, Isaiah lian 7, a lian 9 tawh kimaingat lianlian maw, laibu sungah. A lungsim ah hong suak in, tenin bel Sia Sianpu sim pen, Siama Zaza dan bel i keng in maw. Ama a tuma khan bu ci lian maw, ama. A hiang bel tua dan hi lo, a kibang veve mah hi maw. Hih tengah bang gen nuam ka hiam cih leh, Lai Siangtho lak dan a tuamtuam zong tampi tak om ding, lai in zong sa nge Emmanuel a kici maw. Pasian pen ei tawh hong omkhawm hi. Hih tengah a lian 7, a neu 14-na ah, Mate a lian 2-na sungah om hi. Hi zong. Mate a lian 1 neu 23-na hi zong ngen hi. Tua ahih ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi. Mate a lian 1, a neu 23. 20 panin hong sim ning ei. 20b-na pan, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngamlah kei in. Tenpih loh ding khawng ngaihsunsun se kei in a ci ve maw? Amah in tapa khat nei ding a, tua tapa in ama mite mawhna sung pan honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi. Vantungah Jesu kici ahih manin Jesu na ci vo a ci a, bang hangin Jesu kiphuak ci a hi a khiatna, ama mite mawhna sung pan honkhia ding ahih manin a min pen Jesu ci-in phuak in. Vantungah Jesu om lo hi. Tua mah in, tua ka cih teh pawlkhat nidangin Palang Boih kia gen ing. Pawlpi sungah ka gen ngam loh thu pawlkhat om ve aw, ci-in. Ahi hang bel kum khat khit kum khat bel Topa hong gen ngamsak maw, tawmtawm hong pansak zel in ah. Amen. Amen. No zong khangcing sa ing. Saguh a kheuh zah dong sen bang pen a tung tam mahmah hi a. Tua ahih manin hong gen ngam hi. Amen. A nawi dawndawn lai hi leu cin bel kigen ngam lo ding hi. Topa in ngitei maw, bawi, na gil a dim hia? A dim leh Topa in hong ngitei ve maw, ci-a kiko ci dan a kigen ding ah. Tun saguh a kheuh sen nau ciangah tawmtawm hong kipan. Amen. Vantungah Jesu cih bang om lo hi, nidang. Leitungah Pasian ngiat, Kha Siangtho in Mary sungah mihing, bang hangin Pasian pen mihing bangin hong piang nuam sese hiam? Thuthuk lua mahmah hi tua zong maw. Lai Siangtho sungah Pasian in kha ahi hi. Pasian pen kha hi ve. Lawn theih hi lo, muh theih hi lo kha pen. Ahi hang kilem thei, muh theih hang kilem thei, muh theih hi lo kha pen. Pasian pen kha hi mah bangin ah, Pasian in a omna panin a kam tawh pau in, tua kha in pumpi nei lo hi aw. Vantung na tun teh Pasian pumpi mu lo ding hi teh. No kei le na ciamteh uh, na tun teh thei ding uh teh. Pa Pasian pumpi kuaman mu lo hi. A mu a gen kuamah om lo hi. Ahi hang Mosi in a gen takteh a nung ka mu ci-in a kilem hi tua pen. Mihing hi lo hi mah bangin ah a mai lak thei lo hi. Koici dan ci lak thei lo hi. Jesu limdan a samsau kei ci dan hi lo hi. Thupi mahmah hi khawng zong maw, na ngaihsunsun leu cin. Tua kong gente na ciamteh, na ngaihsun, na man kal un na ngaihsunsun dih vo maw taw. Pasian pen kha ahi hi. Kha kimu thei lo ahih manin, pa tua kha pen hong paukhia in ah, kammal hong lawh takteh bang piang? Leitang piang o, leitung hong piang. Van piang o, vanpi hong piang. Ni kha aksi piang o a cih teh, a cih bangbang, Johan a lian 1 a sung, a cih bangbang a kammal in piangsak hi. Tua a piang khempeuh, a kam pana paikhia khempeuh pen muh theih lawn theih suak mawk hi. Tua ahih man tunin thu um mite Topa in paukhia in a cih pen, na sungah vangliatna, ama vangliatna koih khin ahih man Jesu hangin na pau khempeuh pen muh theih lawn theih hong piang ding mawk hi. Na tate khawng deidaite na cihcih leh a deidai hong piang ding hi. Demdamte na cih leh na tapate khawng demdam hong piang ding hi. Tunin cheuchaute na ci un, halleluiah. Nu aw, ka tapa ka heh suak lua, hoih luate na ci un. Hoih cheuchau ding, amen. Na kiate kia hoih luate na ci vo. Amen. Pasian zong a piante, a paute, a pau bang a piang. Ei zong i pau Topan nuntakna le sihna pen na kam sungah koih ing ei ci ve. Halleluiah. A hoih le hoih lo na deih bangbang gen o. Upna tawh i pau phangphangte pen mi in hong zahpih kha ding hi. Nang patau lo ding teh, pau citakin pau in. Amen. Ka nung zui vo. Million na ka suak zo hi ci vo. Mihausa yen ah ka lut hi ci vo. Mipil sayen ah ka lut hi. Mihoih sayen ah ka lut hi. Migina sayen ah ka lut hi. Mi etteh sayen ah ka lut hi. Mi hampha pa, mi hampha nu ka hi hi. Pasian tapa, Pasian tanu ka hi hi. Van hauhna zekpa ka hi hi. Vantung cidamna ka inn sungah om hi. Hoi, na gen thei tawh tun gen vo, pau dih, pau dih, gen vo, gen vo, no ut teng gen vo. Ho, hara ka she ka rama ha ka ta la pa pa. Pau sia sia. Amen, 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 amen. Gen un, gen un, na gen teng uh tunin Topa hong kicingsak ding hi. Na pau ngam ding thupi bek hi. Akbuk deih ta, akbuk deih ci pa, akbuk ka nei hi na ci vo. Pa Kim. Ka nei zo tam maw ci ngaihsun lo ding. Akbuk ka nei hi. Amen. Business deih ten business ka nei hi na deih teuh gen ve vua. Kian lela lo ding gen ding. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Topan tua bangah a pau takte a piang ahi ve. Tua pen eite sungah Jesu hanga eite sung koih khin a. Tunin nang a pau din Topan koih, amah pau nawn lo hi. Hallelujah. Tua ahih manin nisimin thu na nget uh takteh ci bek hi. Thu ngen un cin sawn lo hi. A ngen ding ang muang hi. Amen. Lai Siangtho ah thu na nget uh tak ciangin ci bek ahi ve. Thu na ngen vo maw, tua dan hong vaikhak lo. A ngen ding ang muang hi. Amen. Na kia te kia ci un, thu ngen ding a Topan muang hi ci vo. Zanin a thungetna gen ing. Pawlpi mite in kum 5 bang phata thu na nget uh teh vansam gam teng ngen i ngah khat zong om lo hi. Tuni a kipan thungetna gen ka ve. Na heh uh zong tuni a kipan gen ing pawlpi mite in. Siate bek thu ngetsak ve ua, siate no a ding ngetsak sam. Eiteng kingetsak, eiteng thupha ngah photphot leng a dang pai le hoih pan lo maw ci kai ve. Kum 5 bang phata vansam gam teng sawk thei tawh sawk thei lo tawh ngen pong i ven. A gei-a om Sia Thawng Kimte, Sia Sian Pute, Sia Piangte mu le la nget ding a tuat lo. Thu ngetsak vo maw ci leh hong dawng khat zong om lo lai. Topan telsak ta hen. Amen. I gei-a teng ngetsak lo pia vansam gam i nget hang Topa piak dan zong nuam lo ding e. Nu aw gamla lo mahmah, na step sang lo mahmah ban kei ni te bawi tu kiko ci di ve. Khat ki khat kahto lo pia lengto nuam mawk. Shaolin Kung Fu ci lai sam lo. Tunin tua bang tapidawte Topan deih lo hi. A ban takin a pai din Topan thupha hong pia ta hen. Hei, tuni a kipan i gei-a teng ngetsak dih ve. I zite a din thupha pia ding ngetsak dih. Mi zi ta khong hah nget lo ke maw. Mi pasal ta ding khong hah nget tua bang koi lo dih. Ei a teng ngen phapot dih a. Amen. Hong kicing ding a tua ciang innkuan in mi a ding ngetsak dih a. I zangzang mah bang Jerusalem pan kipan photphot dih a. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tun i pawlpi mission a om pawlpite zong na kha ngei maw? Amau i hih dan khat thupi sa ngei India i pawlpite bang. Innkuan ah a lut a om leh amau biakinn ah sanna bawl loin inn ah inn phiat i cih dan inn lam ah e. A inn uh ah va sang uh e. A inn uh ah va inn va thu ngei va ngei. Style sa ngei tua maw? Mai kum a kipan zang leng zong hoih sa phial ing mah tawh. Pulpit ah kigual deuhdeuh sa vakhu singkung tuang dan a. Man kizai kilut. Tua dan hi kei zaw ni inn ah mah tawh pai khiankhian in thupha kipeng ngiat in. Fellowship bawl leng ut ing. Amen. Hong lut ding meltheih tanaute na muh leh biakinn ah vakhu singkung tuang bangin hong kikoih nawn lo ding hi. Na inn uh ah pai in a fellowship hong kibawlpih ding hi. Na ei bel tua a kih pen maw, a taktak ah i theih ding ah. Na pawlpite ko kiang lute kici ahi ve tua. A man khawng i post se pen e. Na thei uh hia? Na um uh hia? Na um uh hia? Um ci le ve ua, um lo dah kha um phiau. Na um uh hia? En vo, na pawlpi mi ko kiang lute. Hi pia na hia pen. Tua dan hi lo. Pawlpi cih pen meitahai ah eiteng ki-it ding, eiteng in Pasian a ding bang sem zo ding hiam? Sem khawm ding. Mi tawh kido dih lo hi. Damiah taih dih lo hi a. Damiah taih dih lo hi a, kisam e maw? Damiah taih ding lo, galkuan ding lo. I galkuan dan pen thatang hi lo. Kha sungah kikuan hi. Amen. En thatang sa kha pahpah. Nu, eiteng liai lua in zo ding maw? Tua dan hi lo. Joshua le Caleb i upna tawh Jericho kilai aw. Mi nih bekbek. A dang teng so ciak kei a, a lu a tawkhuat kei a, a heh kei uh. Egypt a ciah sawm uh. Ahi hang Caleb le Joshua bangci kingah lo. Topa in hong piaksak manlangten paito la mengmeng ni. Tua upna Topa in koih ta hen. Amen. Kha gal do hi hang. Praise the Lord. Amen. Gen loh ding pi teng gen kha ngei. Topa in ah deih in ci. Amen. Halleluiah. Hih mahte sungah a min pen Jesu na phuak ding hi. Bang hang? Ama mipite mawhna pan honkhia ding ahih manin honkhiapa min pen a min Jesu hi a ci hi ve. Tua khit takteh a min khat om lai a nuai-ah, a neu 23. Nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci-in Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi. Pasian ngiat mihing in hong piangin numei Mary. Piancil a lian 3 a neu 15na ah, numei suan le khakte in nangma i suan le khakte i lu sunim ding a, na suan le khakte in tua numei i suan le khak i khetul sunim ding hi. Numei i suan le khak, numei sungah pawlkhatte in Pasian thu-upna, sianthona kisam kei ci ding hi. Pasian numei khempeuh pan suak thei lo hi. Na theih ding uh. Pasian in, oh, hih zong nungak lai ei pan suak ni, tua bang om lo hi. Nungak siangtho zong hi Topan. Amen. Amen. Khat veivei Lai Siangtho i sim takteh mat sim mang gawp in ah, lo khawh zawh dan a zo mang gawp hi hang. Tua dan hi lo hi. Na buhte koici hoih ding, lim phatakin lethawnte, ko bel lethawn ci mawk uh inn lam ah maw. Lim phatakin ah a leite koici kalh ding. Tua khit takteh tui vuk ding, maih ding, nawisak nih neh ding, buhsuan ding, Lai Siangtho kammal tua banga i nuntakna paipih kul hi. Amen. Pasian in nungak khempeuh pan suak thei lo hi. Zongzong in a maipha mu ci ngiat hi. Maipha muh mawk nadingin koici om hiam na sim un Mary. Halleluiah. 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 Jesu in maipha hong pia ci mani nang bek hi lo, a um lote zong pia khin hi, tu mah kum 2000 lai-in mi khempeuh. A zongzote in thupha ngah lai hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tapidawte, i thadahna tua hi. Hoih ding mahmah kigen nuam lo. Tua ahih mana dena i gen kizom thei pan hi. Turkey gama tapidawte, nungzuite om nawn loh takteh kigen matin ngeina suah hi tapidaw. Tua ahih manin tapidaw damdamin kinusia in Muslim sung tuna 99% Muslim hi mawk ve Turkey. Nungzuite pawlpi phuh ziahziahna, pawlpite omna hi tua teng. Mangmuhna a lian 2, a lian 3 sunga pawlpi 10te omna hi tua. Zezen mahmah, khasiathuai lo maw? Za ah 99 Muslim hi lawm lo. Bang hang? Tapidawte in ngeina ngaihsutin phiahsak mang upna teng. Peklen mang. Na ka sep lai uh, ei uh na sem thei thei. Panel i cih. Panel e. Ei Zomite in panel a ci zen zong om in ah. Tua pa bang pen, a pa pen pastor pi ahi ve. Amah pen zate, zu hai lua. Bangci na hiam panel, nang na pa pastor ci lo niam ka ci leh, kum 15 sung Bible study bawl khin mantak ka khantawn a ding ci maw. Tua dana tapidawte kipai hi. A hoihna bek kigenin Topa i judgment, Pasian thukhenna kigen kha lo hi. Tunin Topa a tel ding thupha hong pia ta hen. Hih tengah Emmanuel a ci a khiatna bang hiam? Pasian ngiat nungak siangtho Mary sungah hong omin. Tua hanga RC ten nungak siangtho, siangtho nuntakna ci thupi sa ahih manin tua dingin nungak siangtho tampi tak etteh ding i muh takteh, aw, hi mawk mah ve, Topan siangtho deih ei cih dinga koih a mawk koih hi lo. Pawlkhat ten huaiphan in a ut a nuam ah na ci zel hi. Tutung i laibu a tam mahmah hi. Tua danin kidodo mawk leng i mit hah nangawn zong kigen ko ta hi. Na hah dan man kei. Na nuih dan man kei, na nuih ciang sawi pian, aw ci pian. Tua dan hi lo hi Topa pen. Amen. Nungak siangtho sungah hong omin Pasian ngiat mihing hong piang ding. Pasian leitungah a ut bangin gamta thei lo ahih manin mihing hong suah kul hi. Mihing hong suakin Emmanuel a kicipa pen Judah mite lakah mi mah bangin hong om mawk hi. Tua pen Emmanuel kici. El cih pen Pasian hi. Pasian ngiat a mite lakah hong om mawk hi. Halleluiah. Tuni-in Pasian pen mi bangin hong om nawn lo a, a kha tawh i sungah eite lakah hong om hi. Halleluiah. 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 A tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Hih Pasian in bang hangin thei khol lo maw? Mawhna hong tun ding thei khol lo maw? Bangci bang hih bang teng hi bialbual. Tel lua hi. Topa'n tel lua ahih manin vantung nangawn ka gengen mah bangin mihingte tun nading lo ahih manin Jesu in Johan a lian 14na ah, kei va paito ning in note om nading va bawl ning ei ci phing. A hangin bang hiam? Topa in nang le kei leitungah nuamsa dingah koih hi. Amen. Amen. Nidangin Adam in tua nopsakna sum kha manteh, ahi zongin Jesu in upna tawh i sungah pia kik khin hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni a kipan nang a nuamsa hi teh. Amen. Na om na beng na, a nuamsa pa ka hi na ci vo. A nuamsa nu ka hi. Na gen vo, na gen vo. Mi nuamsa pa, mi nuamsa nu ka hi na ci vo. Mi cidam pa, mi cidam nu ka hi ci vo. Hamsiatna tawh kipelh pa ka, kipelh nu ka hi ci vo. Mizawngte a huh zo pa ka hi hi. Mi gentheite a huh zo pa ka hi hi. Taga meigongte a huh zo pa ka hi hi. Gen un, na kam bangin Topa in na hong sem ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Vanglian lua hi. Pasian in thei khol lo maw? Thei khol lua ahih manin koimah ah mihing om nading bawl loin Topa in na khawl phot dih vo. Ka tapa hong pai takteh kei pen a nungta tawntung ka hih manin nuntak tawntungna ngah lopi-in vangam hong pai thei lo ding uh ahih teh, ka tapa ka sawl kul ding ahih teh, tua ma-in a om nading uh mun khat bawlsak ning ei. Satan le a pawlte om nading Jesu ngiat in ci hi. Hell pen lei sungah om ahi aw. Lei pen salua in nidangin Piancil sungah salua mahmah ahih manin lei pen Pasian in tui tawh tuamsak hi. Leitung bup tui in tuam, leitang kimu lo hi leitungah. Mihing a bawl ma-in tuam kiukiu, tua kei kangtum ding hi. A sungah sa mahmah Topa'n koih khol hi. Tua pen hell hi. Lei sungah mi tua pen. Tua ahih manin tua tawh a kigalmuh ding a kithei ding uh hi na ci-in ah lei sungah khawl mun khat bawl in ah, amah i teeltuam, amah i saptuam, Thuciam Lui sunga mi siangthote tua tengah koih phot hi. Bang hang? Vantung paikhuan om lo, amau a ding kibawlna hi lo hi. Amen. Lai Siangthote hih commentary at pawlkhat ten a gen uh pawlkhat thupi ka sak mahmah pen bang hi zen hiam cih leh, Topa in replaced. Enoch te khawng van a la ci dek lo mah a lai-ah replaced, a mun khelsak, mun dang khat ah koih hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. I tel thei a? Leitung pan lakhia in ah mun khat ah koih phot. Bang hang? Tapa Jesu hong pai nai lo. Tua ahih manin lungdamna thu i cih pen Jesu a hong suah ngiat pen lungdamna thu hi. Pasian ngiat mi a hong pianna pen lungdamna thu hi. Tua lo na lungdam ding bang om tuan hi a? Pawlkhatte singlamteh bekbek ci. Singlamteh bek hi lo, a vekpi a Pasian a te khempeuh lungdamna thu hi. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Suak lopi in singlamteh a si thei lo hi. Praise the Lord. Pasian kuaman that thei lo. Mihing a hong pian phot kul hi. Mihing bek kithat thei manin, mawhna thaman sihna ahih manin mihing in hong piangin thah kul hi mawk hi. Tua ahih manin Pasian ngiat in ngaksak in, Jesu in, aw, kei va paito in na om nading uh va bawl ning ei. Paito dildel in a sisan ngiat Jesu in tawi in, Pasian hehpihna tokhom ah va koih in, tua sisan tawh mawhmai zo ei, leitung bup in mawhna Adam kiang pana ka hehna om nawn kei, om nawn lo bek hi lo. Thei ngei keng, mawh ngei kei uh ci bawk leitung bup. Amen. Thu um mi lo ei maw. Leitung bup mawh ngei kei ci ei aw, Lai Siangtho in. Thu um mi ta ci lo ei. Hih tiltel ding. Amen. Leitung bup Adam kiang pan mawh ngei kei a ci ve Pasian. Leitung bup. Mawhna tawh kuamah hell pai nawn lo hi ei. Up loh mana kipai bek hi ei. Amen. Halleluiah. Jesu i up loh man bek a kipai ve. Gupna thu taktak pen tua hi ziau lele. A hamsapi lo. He ngaihsun dedak kei na, talvun nil zena. Tua hi ziau. Baih mahmah. I up mana van kipai ding. Jesu in tokhom tungah a sisan a koih khit takteh, Topa in a mawh ma hi nawn lo, mawh lo hi, mawh ngei kei. Koi ah mawh zenzen hi a ci a ve Satan in a gen takteh, mawh mai a ci hang Topa in mawh ngei kei ci mawk ahi ve. Halleluiah. Thawngkim mawh ngei kei ki, mawh ngei mahmah ki. Adam kiang panin paimawhna nei ngei kei zong mawh ngei kei ci. Amen. Amen. Tua ciangin Jesu kumsuk kikin Pasian koih tuam ahi khawlmun khata om ahi Abraham i angsung a kici Abraham bosom ah paisukin tawntung nuntakna letsongin va pia ci ahi ve. Mate sungah amau teng thoto in ci mawk hi. A pumpi mahmah tawh thoto Jerusalem ah vak ci zen hi. Halleluiah. Amen. Mate 26 hi ci ngel veng aw. Khua sungah vak miten mu. Joshua, Kaleb khawng mu uh hi miten. Naupangten thei hi teh. Han kong khempeuh kibalkham ci. Jesu hong paina ngiat pen lungdamna thu hi. Halleluiah. Halleluiah. Lei sungah kikoih teng zong vanah a tun Jesu hi. Tunin a si khempeuh panang sihgal ni i tutpih nin ka gen mah bangin, tua Jesu khit ciangin Jesu in vanah i om nading a va bawl khit ciangin, a va om nading, i om nading a khante va et khit ciangin, aw, nang a ding hi mun, nang a ding hi mun, a ready cia kipaipai hi mawk ta hi. Amen. Hih thu khawng ngaihsunsun leng Topa nasep pen lamdang mahmah hi. Topa na a septe mawk sep dek loin, nang le kei gimna lianpi thuak ding deih lo ahih manin Jesu hong pai in, Jesu kudai in, mawhmai nang pia bek tham loin mawhmai zong mawh nei nawn lo. I up takteh tawntung nuntakna hong pia in, tua tawntung nuntakna visa tawh tawntung Pa kiangah kipai a, tua i pai nading nangawn zong mopawi, Jesu tawh mopawi kum 7 i bawl khit takteh tuak kik ding hang a, leitungah kum 1000 amah tawh mang ding hi a. Bang hangin leitungah manpih sese? Adam in nidangin Mate Piancil a lian 1 neu 26na, ukna neisak ni ci Pasian in. A neu 28 ah a bawl khit takteh Adam le Eva te kiang ukna nei vo, uk vo. A uk ding kim lai pen tua ukna khempeuh Satan guksak ahih manin, ahi zongin tuma kum 2000 lai-in Jesu hong suak in. Amen. Ama kudai ngiatin sihna panin ah, tua sihna mangpa kiang panin la ngiat hi. Halleluiah. Tua ukna nang le kei hong pia in ah, tua pen hong mawk uksak pah nai lo hi. Tu laitak pen pawlkhat ten ah hehpihna hun ci, hehpihna hun pen maw paisuak lai hi. Kum 1000 dong paisuak lai ding hi. Hehpihna bei nai lo. Ahi hang Kha Siangtho hun bei ding hi. Jesu hong pai takteh meitung ciang pai ding a, Kha Siangtho in thu-um mite, mi siangthote hong paipih ding. Tua hong paipih ding pen Kha Siangtho ahi aw. Amah tawh vantung paikhawm ding, leitungah Kha Siangtho huhna om nawn lo. Ahi hang hehpihna om lai manin, gimna lianpi kum 7 sungah tua hehpihna tawh Topa in a mi Israel-te hong gumgum lai ding hi, hong gumgum lai ding. Kum 1000 manna ah thukham 10 bek tham lo, 613 tawh uk kik ding ci ngiat hi. Na za vo. A bei tak leh bang ci hi? Thukham 10 bek tham lo, 613 a om thukham tawh Jesu in leitungah mihingte nang le kei hong uksak ngiat ding. Bang tawh hong uksak ding? Thukham 10, 613 tawh kum 1000 sung hong uksak ding hi. A bei na sak le bei a, bei lo hi. Lai Siangtho sim ding. Teltakin gen hi. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Tua ahih man Pasian kammal khempeuh zahtak bawl ding. It bawl ding. Na zuih zawh kei leh Topa ken hih haksa sa lo veng. Kha Siangtho aw, hong hehpih in. Kha Siangtho tua dingah om hi. Amen. Pawlkhatte khiatna tuamtuam gen hi. A taktakin nang hong huh ding hi. Counselor i cih pen hong huhte hi. Na lungsim a man kei leh a man dingah hong bawlte hi. Amen. Amen. Na giate kiang Topa in hong huh thei na ci vo. Tua ahih manin tua Kha Siangtho in mun deih hi. Tunin na lungsimah kei ngomsak in. Tua pen, tua Kha Siangtho pen koi pan pai? Jesu in ka kha ci mawk hi. Jesu in ka kha ci ngiat hi. Ka kha in note lakah om hi. Ka kha in note sungah teng hi ci ngiat hi Jesu in. Tua ahih manin ken kong nusia ngei kei ding hi, zong kong taisan ngei kei ding hi ci mawk hi. Tua ahih manin tua Jesu i din lamin ah keima lungsim sungah hong pai in ci-in ah sam ding a, Pasian minphatna la sa ni. Halleluiah.